Now, how will Yul Edochie do what he has been asked to do now? Yul Edochie, the thing wey dem ask dem, him and Judy Austin make dem do, how dem go carry accomplish am? How will they be able to carry and execute the mission? Hey, my people, this one, when I heard it, I was in great shock. I don dey talk this matter since, but this thing dey ask Yul Edochie and Judy Austin to execute. I was in a great shock. My people, my people, let me greet all of you according to your time, place and location that you watch my videos. This is Hot Kongosa Gist. Thank you so much. I do really appreciate. Like I said, the information I got right now made me to be in shock. Like you all know, it's not a news anymore that Kambi, yes, the late Kambi, Yul Edochie and May Yul Edochie, their first son that kpai not up to 2 months ago, that he was laid to rest, and him body never even cold wey him dey, he is still hot. Na him we got the whole news, both home and abroad, that Judy Austin, Yul Edochie, even Judy Austin mama dey see Kambi ghost. This one is not say dem say dem say. So many people has been able to confirm it, that Judy Austin has been crying. The mother, they said, right now, the woman no well. The woman is not okay. The woman dey suffer from something, that the illness that Mama Judy Austin, she is having now, they don't even know how to classify it, because they have gone to doctors, they have seen so many doctors, and also some witchcraft witch doctors wey don enter, try to see wetin wey dem go do for Mama Judy Austin case. Not to talk of Yul and Judy Austin, that they have been seeing it. This one is a real life wahala. Something that is happening to the Edochies, Yul Edochie and Judy Austin and her mama don enter inside. My people, my people, you guys should hear according to what they just dropped now. They said, like I told you yesterday, if you could remember in one of my videos, that Judy Austin, they try to dey go for Cotonou. I don't know if people, all of you watch that video. Please, if you've not yet watched it, go and catch up so that we understand where all these things dey waka, because what is happening now, now una go know say the God of May, I will always say it, and Kambi, they told Yul Edochie, they told them that the place Kambi is, he is not happy. That is why so many things is not working for Yul Edochie. But that one no be the thing wey we dey talk for this video, because I have explained it in my other video. Now, what they have revealed to Yul Edochie is a shocking one. As we have heard, Yul Edochie, Judy Austin come out, carry Yul Edochie, wey dem say dem dey go Cotonou. At the end of the day, they could not go because of one thing or the other, which I will explain in my other video. Then, my people, they say the native doctor, please, people should understand wetin wey dey happen, because Kambi, until when, well, the native doctor that Judy Austin, her friend, I will not call the name, carry both of them, make dem go. Make dem go see the native doctor, say this supposed to get to an end. That so many things, especially Kambi, dem supposed to see the end. Say Yul don supposed to be, e no supposed to dey get am for dream. Neither Judy Austin supposed to dey see am. Neither the mother supposed to dey pass wetin she dey pass through. Why are three of them only the ones having all those kind of problem? My people, make una hear wetin wey they say. The native doctor open mouth tell Yul Edochie and Judy Austin in front of that their friend wey carry them. The native doctor, according to what people have been saying, because they ma, they say the native doctor, after he put everything, they say na one bowl wey dem say dem put am o. When the native doctor comot, see everything has Kambi kpai, everything. He saw it inside the bowl, inside his last hours, even a day before, everything. Na him dem say, dem call Yul Edochie, call Judy Austin, tell dem say the only thing wey go fit make Kambi, make dem close him spirit, you people should understand and hear. Because Yul Edochie, they are going to tie Kami spirit. Na dem dey go waka how dem go tie im spirit down so that they will be free. They are not free. You people should forget about social media display. The gongon is happening. Native doctor open mouth tell Yul, tell Judy Austin say they supposed to provide the last cloth wey Kambi wear the time wey im kpai. People should listen. The everything that he wore the time he kpai, it's not the time they bury him o. The time he kpai, everything wey im wear, they supposed to bring it. People be asking yourself why. According to what they explained to me, give me, they said the native doctor said when dem go bring those cloth, dem go carry am again, put am as if dem wan invoke Kambi spirit. After dem invoke am, dem go carry all those cloths as it is. Yul will hold part of it. That's what they say the native doctor explain. Judy Austin will hold part of it, and the mother will be at the middle. They will light fire and burn the cloths at the same time. The same time wey dem light fire, na so Judy Austin go dey burn her own part, Yul Edochie ma go dey burn im own part, as in to close Kambi chapter. My people, they said Yul Edochie was in shock. Yul Edochie could not understand, he could not believe say na that thing wey dem beg am. Why? When they come ask, be say May Edochie, they say the woman, the mama, na she carry im pikin im cloth dem. His pikin Kambi, his last cloth. They said during that time, she packed, washed and kept them. Say na those things wey she go keep when im other sons dem go grow up. Make dem, and she dey use am dey remember im son, and na memory wey they no throw am, they did not throw it. It's in a jar, and they said May Edochie keep am well well. E be like say when the spirit of the Lord is working with you and is teaching you and is telling you things before time, people are now saying that as if May Edochie had a premonition say in case of anything, make im hold im pikin im cloth, my people. Make she hold everything because those things are very vital. May Edochie, na she hold am, and now una understand wetin dey happen. Say Yul cannot go to Ajah. Yul cannot enter Ajah. There's nothing Yul can do in Ajah. And May Edochie, she get bodyguard. I did a video, I explained to you everything. Wey dem dey watch house 24/7. Now, if they don't bring that, that is what the man tell them o, the place wey dem carry Judy Austin and Yul Edochie. Dem tell them say, my people, the native doctor no end up there o. Wetin wey im come tell Yul Edochie, that as now wey im don reveal everything to them, they don know wetin wey dem suppose to carry come. If peradventure in the next 48 hours, Yul, dem no provide wetin wey im talk, anything wey dem see, unto say if Judy Austin mama kpai, make dem take. If along the line Yul Edochie fall, something happen to am, make, because they have told them what to do. Now they supposed to do what is supposed to be done, because the native doctor, nothing concern am. Where the cloth dey, na dem come say dem want make native doctor tie Kambi. Native doctor don tell them say, see wetin una supposed to provide, and they said Yul Edochie cannot go to Ajah. Na im people don dey talk say make May Edochie dey very careful, make nothing like armed robbers or something no enter her house now. Make e no be say Yul Edochie go go plan with some people. So my people, the matter dey strong. People that were there, Judy Austin friend, I will not mention her name, and other people wey dem dey, dem hear, dem see. Na some of them wey dem come leak, dem say wetin wey native doctor talk e plenty, that even the native doctor come dey blame Yul Edochie in front of Judy Austin, come dey blame am, come dey speak deep Igbo, deep one, come dey talk am, come dey tell am things. My people, you people will understand now that what Kambi is seeing and Kambi is doing and what Yul Edochie is passing through, na the matter wey dey. How Yul Edochie use take him son do am wey him do, na him dem say dem wan tie am, dem wan close his spirit, they want to close him and tie him down so that he no go dey come, they will not be seeing him. All those visions they see, and wey they see him, even when at times he go use broom dey beat them, they said they are still passing through it, but no be something wey they will come outside and say, because once they say it, everybody go just dey put direct and point direct fingers at them. So na im that Judy Austin friend come carry them. Now native doctor don tell them say they have 48 hours. If they don't do it, anything wey dem see, they should take it as it is. My people, my people, this matter wey they say tie gele, tie gele, Yul Edochie, Him and Judy Austin, they thought Kambi will just buy like that and everything will work, and they will just dey get money, favor, all those things. They are seeing that their life, everything, they just dey go down. Everything is going upside down, and nothing is being straightforward in their life, in their day-to-day activity, in nowhere. And that is why they said they went there. And the man don tell them say, if you don't do this, you have to do this for you to close that chapter first before you will start looking for luck, endorsement, and friends and people that can help you. Because as long as Kambi, that person wey im kpai, wey all of us know say people don talk am say dem get hand inside. So as long as he is there, nothing will be working. That is why Yul Edochie now, im get that handicap. We don't know how he's going to do it. They gave him 48 hours. My people, my people, I, Jessica, I will be resting my case here and drawing my curtain. Please feel free to drop your comments down. This is what Yul Edochie and Judy Austin, they are passing through right now. Thank you so much. Until I get you in my next one. Ciao.